Isa? Hey! Jeg ved godt, at vi har vores konflikter, men jeg har besluttet mig for at være en bedre søster for dig. Så hvad med et kram? Lad os kramme os fra det, ikke? Kramme os fra det? Louisa kan knap løfte en empanada. Marianos næse ligner en knust papaya. Er du blevet vanvittig? Isa, jeg fornemmer, at du er lidt oprevet. Og ved du, hvad der hjælper, når man er oprevet? En varm omfavnelse. Ud med dig! Alting var helt perfekt. Abuela var glad. Familien var glad. Vil du gerne være en bedre søster? Så sig undskyld for at have ødelagt mit liv. Kom så. Sig så undskyld. Jeg er ked af, at dit liv er så fedt. Ud. Okay, så undskyld. Jeg var ikke ude på at ødelægge dit liv. Vi er nogen, der har større problemer. Det egoistiske, forkælede prinsesse. Egoistiske? Her har jeg hængt på at være perfekt, lige så længe jeg kan huske. Og ved du hvad? Det eneste, du nogensinde har gjort for mig, er at ødelægge alting. Jeg har ikke ødelagt noget. Du kan stadig gifte dig med den store, flotte fladpand. Jeg har ikke lyst til at gifte mig med ham. Jeg gjorde det kun for familiens skyld. Isa? Hey. Oké, we hebben wel eens dingetjes. Maar ik wil graag een betere zus zijn. Voor jou. Dus ik zou zeggen, knuffel. We knuffelen het uit. Huh? Knuffelen het uit? Louisa kan nog geen empanada tillen. Mariano's neus lijkt wel een geplette papaya. Ben jij gek geworden? Isa, ik voel dat je van slag bent. En weet je wat daar goed tegen helpt? Een warme knuffel. Eruit! Het ging allemaal juist zo perfect. Abuela was tevreden, de familie was tevreden. Wil jij echt een betere zus zijn? Zeg dan sorry voor het verpesten van je leven. Vooruit. Zeg sorry, Isa. Isa? Sorry. Dat je leven zo'n feest is. Eruit. Best, ik zeg al sorry. Ik wou je leven niet verpesten. Er zijn nog wel grotere problemen. Egoïstisch, verwend prinsesje. Egoïstisch? Elke dag moet ik perfect zijn. Mijn hele leven lang en letterlijk. Het enige wat jij ooit voor mij doet is alles verpesten. Er is niks verpest. Trouw maar lekker met die domme stoere been. Ik heb hem nooit willen trouwen. Ik deed het alleen maar voor de familie. Isa? Hey. Ik weet, wij hebben zo onze geschilletjes, maar ik wil voortaan een betere zus zijn. Voor jou. Dus wat denk je van een knuffel? We pakken elkaar eens goed vast. Goed? We pakken elkaar eens vast? Louisa kan geen empanada meer tillen. Mariano's neus lijkt wel een geplette papaya. Ben jij gek geworden? Isa, je lijkt me wat van streek. En weet je wat daartegen kan helpen? Een omhelzing. Ga weg. Alles hier was perfect. Abuela was gelukkig. De familie was gelukkig. Wil je zo graag een betere zus zijn? Excuseer je dan, omdat je mijn leven hebt verpest. Vooruit. Excuseer je. Excuseer me. Voor jouw geweldige leven. Weg. Goed, ik excuseer me.
Ik wou je leven niet verpesten. Sommigen van ons hebben echte problemen. Verwaande, egoïstische prinses. Egoïstisch? Ik moet hier constant perfect zijn. Mijn hele leven al. En het enige wat jij ooit voor mij gedaan hebt, is alles altijd voor mij verknallen. Er is niks verknald. Je kan toch nog steeds met die spierbal trouwen? Ik heb nooit willen trouwen met hem. Ik deed het alleen voor de familie. Ben jij gek geworden? Isa, Seth. Ma tean, et meil pole olnud kerge, aga ma olen valmis olema parem õde sinule. Nii et me peaksime embama. Teeme siis Kalli. teeme. Kalli? Luisa ei suuda tõsta isegi empanadat ja Mariano nina on nagu katkine papaia. Kas sa oled aru kaotanud? Isa, ma tunnen, et oled ärritunud. Aga kas tead, mis ravib ärritust? Üks soe embus. Kao välja. Kõik oli ideaalne. Abuela oli õnnelik, perekond samuti. Tahad olla parem õde? Vabanda, et sa rikkusid mu elu. Lase käia. Vabanda. Ma vabandan. Et su elu on nii hea. Välja. Oota! Olgu, ma vabandan. Ma ei tahtnud sinu elu rikkuda. Mõndadel meist on suuremad probleemid, sa isekas, hellitatud printsess. Isekas? Ma olen pidanud olema perfektne terve oma senise elu. Ja ainus asi, mida sa minu heaks teinud oled, on asjade vossi keeramine. Midagi pole vossi keeratud, sa võid endiselt selle suure juhmiga abielluda ja... Ma ei tahtnud temaga abielluda, ma tegin seda perekonna heaks. Isa, hei! Meillä on ollut näkemyseroja, mutta mä oon valmis olemaan parempi sisko sinulle. Joten mitä jos vaan halataan? Halataan riidat pois, hä? Halataan riidat pois? Luisa ei jaksa nostaa empanadaa. Mariano nenä näyttää murskatulta papajalta. Oot sä tullut hulluksi? Isa, tuntuu, että sä oot kiukkunen. Ja tiedät sä, mikä siihen auttaa? Lämmin halaus. Mene pois. Kaikki oli täydellistä. Abuela oli onnellinen, perhe oli onnellinen. Sä haluut siis olla parempi sisko? Pyydä anteeksi, et pilasit mun elämän. Ole hyvä. Pyydä anteeksi. Mä oon pahoillani. Et sun elämässä on niin upeeta. Ulos! Hei! Hyvä on. Mä pyydän anteeksi. Mä en yrittänyt pilata sun elämästä. Toisilla on isompia ongelmia. Sekin itsekäs, etuoikeutettu prinsessa. Itsekäs! Mä oon ollut jumissa mun koko elämäni tässä täydellisyydessä. Ja kirjaimellisesti ainoa juttu, mitä sä oot ikinä tehnyt mulle, on, että sotkit kaiken! Enkä ees sotkenut. Sä voit yhä naida sen tyhmän urhon Enkä ees halua sitä! Tein sen vaan perheen vuoksi! Issa? Oh, ouais. Je sais qu'on s'est souvent chamaillé, mais là... Comment dire, je suis décidée à devenir la plus sympathique des sœurs. Pour commencer, on pourrait s'embrasser, se faire un gros câlin, hein? Se faire un câlin? Luisa est incapable de soulever un empanada. Mariano a un nez qui ressemble à de la purée des papayas. Qu'est-ce qui t'a pris? Issa, je sens que t'es énervée, je le comprends, t'es contrariée. Mais tu sais ce qui guérit la contrariété? Un bon gros câlin. Sors d'ici, dehors.
Tout était absolument parfait. Abuela était ravie, la famille était ravie. Tu veux être la plus sympathique des sœurs? Commence par t'excuser d'avoir gâché ma vie. J'attends. Tu vas t'excuser. Je suis désolée. Que ta vie soit aussi fantastique. Attends. D'accord, je te demande pardon. Je voulais pas gâcher ta vie. Il existe des problèmes plus graves, espèce d'égoïste, de petite princesse capricieuse. Moi, égoïste! Je suis obligée de jouer les jeunes filles parfaites depuis que je suis née. Alors que toi, disons-le, tu passes ton temps à tout démolir, à tout gâcher. Rien n'est gâché, tu le sais très bien, rien ne t'empêche d'épouser cet abruti de... J'ai jamais voulu épouser Mariano, j'avais accepté pour la famille. Issa, salut! Je sais que toi et moi, on a eu des différends, mais j'ai envie de devenir une meilleure sœur pour toi. Alors, je crois qu'on devrait se faire un câlin. Le câlin de la réconciliation, d'accord? Le câlin de la réconciliation. Luisa n'est même pas capable de soulever un empanada. Et Mariano a le nez qui ressemble à une papaye écrasée. Est-ce que tu te moques de moi? Issa, j'ai l'impression que tu es un peu en colère. Et tu sais ce qui fait disparaître la colère? Un gros câlin! Va-t'en, je vais plus te voir, Avant, tout était parfait. Abuela était heureuse, la famille était heureuse. Tu veux être une meilleure sœur pour moi? Alors présente-moi tes excuses pour avoir gâché ma vie! Je t'écoute. Vas-y, excuse-toi. Je suis désolée. Si ta vie est tellement extraordinaire. Dehors! D'accord, je te présente mes excuses. Je n'ai jamais voulu gâcher ta vie. La famille a plus gros problème que les tiens. Tu n'es qu'une égoïste qui se prend pour une princesse. Une égoïste? Je vis avec ma perfection depuis ma naissance et je commence à étouffer. Et toi, au lieu de m'aider, tu n'as jamais rien fait d'autre que de tout gâcher. Je n'ai rien gâché. Tu peux encore épouser ce grand tadet de Mariano. Je n'ai jamais voulu l'épouser. Si j'ai accepté, c'est pour la famille. Isa, moedim. Vyčíram sú čubačkome, მაგრამ ზადვარომ უკეთესი დაგავხდე. შენთვის, ხოდა იქნებ ერთმანეთს ჩავეხუტოთ. უბრალოდ ჩამეხუტე. კარგი? ჩაგეხუტო? რა თქვი? ლუიზა, ძალა სულ დაკარგა. მარიანოს ცხვირი დაჭყლეტილ პაპაიას მაგონებს. სულ გააფრინე, ხო? ისა, მისმის რომ გაბრაზებული ხარ. და მაგას ერთი რამე შველის. თბილი ჩახუტება. აქედან გაეთრიე. ყველაფერი ბრწყინვალედ იყო. აბუელა ბედნიერი იყო, ოჯახიც ბედნიერი იყო. ხო გინდა უკეთესი დაგახდე. ხო და ბოდიში მომიხადე. ჩემი ცხოვრების დანგრევისთვის. მიდი. ბოდიში მომიხადე. გთხოვ. რომ მაპატიო. რომ ასეთი დიდებული ცხარება გაქვს. გადი. გადი. ბოდიში. არ მინდოდა ცხოვრების დანგრევა. გაცილებით დიდი პრობლემები გვაქვს. ყველაზე ეგოისტი პრინცესა. ეგოისტი? თელი ჩემი ცხოვრება. ცდილობ უბადლობიყო. თელი ჩემი ცხოვრება და გულწრფელად გეუბნები. ერთადერთი რაც ჩემთვის მოგიტანია, მარტო არეულობა. საერთოდ არაფერი ამირავია. გაყევი გამოშტანებულ ბიჭს. გონია მარიანოზე დაქორწინება მე მინდა? ოჯახისთვის ვაკეთებდი. Isa? Hey! Ich weiß, wir hatten so unsere Schwierigkeiten, aber ich wäre jetzt bereit, dir eine bessere Schwester zu sein. Also sollten wir uns einfach
Umarm. Knuddeln wir es aus der Welt. Ha? Es aus der Welt knuddeln? Luisa stemmt nicht mal eine Empanada. Marianos Nase sieht aus wie eine zerquetschte Papaya. Hast du den Verstand verloren? Isa, es wirkt fast ein bisschen so, als wärst du sauer. Und weißt du, was am besten dagegen hilft? Eine liebevolle Umarmung. Hau ab. Alles war perfekt. Abuela war glücklich, die Familie war glücklich. Du willst mir eine bessere Schwester sein? Dann entschuldige dich dafür, dass du mein Leben ruiniert hast. Na los, entschuldige dich. Es tut mir leid, dass dein Leben so großartig ist. Raus! Warte! Ist ja gut. Ich entschuldige mich. Ihr habt nicht versucht, dein Leben zu ruinieren. Manche von uns haben größere Probleme, du egoistische, selbstsüchtige Prinzessin. Egoistisch? Solange ich denken kann, habe ich mich nur darauf fixiert, irgendwie perfekt zu sein. Und das Einzige, was du für mich getan hast, war, dass du immer alles vermasselt hast. Ich habe gar nichts vermasselt. Du kannst diesen dämlichen Adonis doch immer noch heiraten. Ich wollte ihn doch nie heiraten. Ich habe das nur für die Familie gemacht. Ίσα, γεια! Ξέρω πως είχαμε τις διαφορές μας, αλλά είμαι έτοιμη να γίνω καλύτερη αδελφή. Για σένα. Ας αγκαλιαστούμε. Τι λες? Μια αγκαλιά. Μια αγκαλιά. Η Λουίσα δεν μπορεί να σηκώσει ούτε εμπανάδα. Η μύτη του Μαριάνο μοιάζει με ζουλιγμένη παπάγια. Έχεις τρελαθεί τελείως! Ίσα, μου φαίνεσαι λίγο θυμωμένη. Και ξέρεις ποιο είναι το γιατρικό για το θυμό? Μια ζεστή αγκαλιά. Βγες έξω! Μα... Όλα ήταν τέλεια. Η Αμπουέλα ήταν χαρούμενη, το ίδιο και η οικογένεια. Θες να γίνεις καλύτερη αδελφή? Ζήτα συγγνώμη που μου κατέστρεψες τη ζωή! Εμπρός. Ζήτα συγγνώμη. Καλά. Συγγνώμη. Που η ζωή σου είναι τόσο τέλεια. Έξω! Κάτσε! Εντάξει, σου ζητάω συγγνώμη. Δεν ήθελα να σου καταστρέψω τη ζωή. Κάποιοι έχουμε σοβαρότερα προβλήματα. Εγωίστρια, κακομαθημένη πριγκίπισσα. Εγωίστρια! Μου έχουν φορέσει το ρόλο της τέλειας ολόκληρη τη ζωή μου και ειλικρινά το μόνο που έχεις κάνει ποτέ για μένα είναι να μου κάνεις χαλάστρα! Δεν σου έκανα χαλάστρα, ακόμα μπορείς να παντρευτείς τον μπούφο τον μπρατσάρα. Ποτέ δεν ήθελα να τον παντρευτώ! Το έκανα για την οικογένεια!